Yesus Tuhan ditinggikan, dimuliakan, naik ke surga. Dia berikan Roh Kudus-Nya, menguatkan, menolong selalu. Sungguhku rindu bersekutu denganmu selamanya. Allah Roh Kudus, Dia Maha hidup dengan urapanmu. Rindu selalu dekat denganmu, hingga hadiratmu. Yesus Tuhan ditinggikan, dimuliakan, naik ke surga. Dia berikan Roh Kudus-Nya, menguatkan dan menolong selalu. Bersekutu denganmu selamanya. Allah Roh Kudus, Dia Maha hidup dengan urapanmu. Rindu selalu dekat denganmu, hingga hadiratmu. Allah Roh Kudus, Dia Maha hidup dengan urapanmu. Rindu selalu dekat denganmu, hingga hadiratmu. Hingga Ringkas. Allah pada waktu ini telah mengajar hati para jemaat-Mu dengan mengutuskan cahaya Roh Kudus-Mu kepada kami. Perkenankan kepada kami dengan Roh Kudus-Mu yang sama untuk beroleh penilaian yang betul di dalam semua hal, dan selamanya bersukacita di dalam ketenteramannya yang suci melalui perbuatan Yesus Kristus Juru Selamat kami. Dia yang hidup dan memerintah denganmu dalam kesatuan Roh Kudus, Allah yang tunggal sekarang dan selama-lamanya. Amin. Salam saudara-saudari dalam Kristus. Bacaan Perjanjian Lama diambil daripada Bilangan 11, bermula daripada ayat 24 sehingga 30. Oleh itu Musa keluar dan memberitahu umat Israel apa yang difirmankan Tuhan. Musa mengumpul 70 orang pemimpin dan menyuruh mereka berdiri di sekeliling kemah Tuhan. Kemudian Tuhan turun di dalam awan dan firman kepada Musa. Tuhan mengambil sebahagian daripada kuasa yang sudah diberikannya kepada Musa, lalu memberikan kuasa itu kepada 70 orang pemimpin itu.
Ketika roh Tuhan turun ke atas mereka, mereka mula berseru seperti nabi. Tetapi tidak lama, 2 daripada 70 orang pemimpin itu, yaitu Eldad dan Medad, tinggal di perkemahan dan tidak pergi ke kemah Tuhan. Di perkemahan itu, roh turun ke atas mereka dan mereka pun mula berseru seperti nabi. Seorang pemuda lari keluar untuk memberitahu Musa tentang hal yang berlaku kepada Eldad dan Medad. Kemudian Yosua anak Nun, yang telah membantu Musa sejak masa mudanya, berkata kepada Musa, "Tuan, suruhlah mereka diam." Musa menjawab, "Adakah engkau memikirkan hal aku? Aku sangat berharap agar Tuhan memberikan rohnya kepada semua umatnya dan menyebabkan mereka semua berseru seperti nabi." Selepas itu Musa dan para pemimpin Israel itu balik ke perkemahan. Inilah firman Tuhan. Firman Tuhan pagi ini diambil daripada Kisah Para Rasul 2 ayat 1 hingga 21. Kedatangan Roh Allah. Apabila hari Pentakosta tiba, semua orang yang percaya kepada Kristus berkumpul di satu tempat. Tiba-tiba terdengar bunyi dari langit seperti tiupan angin yang kuat. Bunyi itu memenuhi rumah tempat mereka duduk. Lalu mereka nampak sesuatu yang menyerupai lidah api yang menjalar dan menghinggapi setiap orang di situ. Mereka semua dikuasai oleh Roh Allah. Mereka mula berkata-kata dalam berbagai bahasa lain menurut apa yang diberikan oleh Roh Allah kepada mereka. Pada waktu itu banyak orang Yahudi dari berbagai negeri di seluruh dunia tinggal di Yerusalem. Mereka orang yang menyembah Allah. Apabila mendengar suara itu, banyak orang datang berkumpul di situ. Mereka terkejut mendengar pengikut-pengikut Kristus di situ berkata-kata dalam bahasa yang digunakan oleh mereka masing-masing. Orang ramai itu tercengang dan heran lalu berkata, "Orang yang bertutur ini semuanya orang Galilea. Tetapi mengapa kita mendengar mereka berkata-kata dalam bahasa negeri kita masing-masing? Kita orang dari Partia, Media, Elam, dari Mesopotamia, Yudea dan Kapadokia, dari Pontus dan Asia, dari Frigia dan Pamfilia, dari Mesir dan daerah-daerah Libya, dekat Kirene. Ada antara kita yang datang dari Roma, baik orang Yahudi maupun orang yang bangsa lain yang menganut agama Yahudi. Ada juga yang datang dari Kreta dan Arab. Tetapi kita semua mendengar mereka berkata-kata dalam bahasa kita masing-masing tentang hal-hal luar biasa yang dilakukan oleh Allah." Mereka semua heran dan bingung, lalu bertanya sesama sendiri, "Apakah maknanya semua ini?" Tetapi ada juga orang yang mengolok-olokkan para pengikut Kristus dan berkata semua orang ini mabuk. Lalu Petrus berdiri bersama-sama 11 orang rasul yang lain. Dengan suara lantang dia mula berkata kepada mereka, "Saudara-saudara, orang Yahudi dan semua orang yang tinggal di Yerusalem, dengarlah baik-baik dan benarkan saya menjelaskan hal ini. Semua orang ini tidak mabuk seperti yang saudara-saudara sangka, karena kini baru pukul 9 pagi. Tetapi hal ini sudah diberitahu oleh Allah melalui Nabi Yoel. Allah berfirman, 'Inilah yang akan berlaku pada akhir zaman. Aku akan mencurahkan rohku ke atas semua orang. Anak-anak lelaki dan perempuan kamu akan memberitahukan hal-hal yang aku beritahukan mereka. Orang muda kamu akan melihat hal-hal yang aku perlihatkan kepada mereka. Orang tua kamu akan mendapat mimpi yang aku berikan kepada mereka. Bahkan ke atas hamba-hambaku, baik lelaki maupun perempuan, akan aku curahkan rohku pada masa itu. Dan mereka akan memberitakan hal-hal yang aku beritahukan mereka. Aku akan melakukan mukjizat di atas sana, di langit, dan keajaiban di bawah sini, di bumi. Kelak akan ada darah, api, dan asap tebal. Matahari akan menjadi gelap, dan bulan menjadi merah, seperti darah. Sebelum hari Tuhan, hari yang besar dan mulia itu datang. Pada masa itu, sesiapa yang berseru kepada Tuhan akan diselamatkan." Inilah firman Tuhan. Shalom, pada pagi ini bacaan kita diambil dari Perjanjian Baru, Yohanes 7 ayat 37 hingga 39.
Dan pada hari terakhir, yaitu pada puncak perayaan itu, Yesus berdiri dan berseru, "Barang siapa haus, baiklah ia datang kepadaku dan minum. Barang siapa percaya kepadaku, seperti yang dikatakan oleh kitab suci, dari dalam hatinya akan mengalir aliran-aliran air hidup." Yang dimaksudkannya ialah roh yang akan diterima oleh mereka yang percaya kepadanya, sebab roh itu belum datang karena Yesus belum dimuliakan. Inilah firman Tuhan. Shalom dan selamat hari Minggu Pentakosta. Pada pagi ini saya akan berfungsi mengenai kedatangan Roh Allah dari Kisah Para Rasul fase kedua ayat 1 hingga ayat 21. Mari kita berdoa. Bapa di surga, kami mengucap syukur kepada Engkau karena kami dapat berdoa dan menyembah Engkau pada hari ini. Bapa, penuhi kami dengan kuasa Roh-Mu supaya kami boleh memahami firman-Mu dan mengerjakannya di dalam hidup kami. Di dalam nama Yesus kami berdoa. Amin. Saudara-saudari sekalian, minggu lepas kita memperingati satu peristiwa di mana Yesus diangkatkan ke surga. Minggu ini pula kita memperingati satu lagi peristiwa yang penting dan yang cukup bermakna, yaitu peristiwa mengenai kedatangan Roh Kudus. Peristiwa ini juga dipanggil pembaptisan oleh Roh Kudus dan dia berlaku pada hari perayaan orang Yahudi yang dipanggil perayaan Pentakosta. Peristiwa ini adalah penting karena ia melengkapkan wahyu ataupun pendedahan Allah Tritunggal kepada umat manusia. Allah telah mendedahkan diri Dia kepada kita sebagai Allah Bapa. Allah Bapa pula telah menghantar anak Dia kepada kita, yaitu firman Dia yang menjadi manusia, yaitu juru selamat kita, Yesus Kristus. Tetapi kita tahu sekarang Yesus telah pun kembali ke surga. Tetapi Allah dia tidak meninggalkan kita. Selepas Yesus kembali ke surga, Allah Bapa menghantar Roh Dia yang dipanggil Roh Kudus kepada kita. Jadi seperti firman Allah, Roh Allah itu ada bersama-sama Allah dan juga sama dengan Allah. Anak Allah yaitu Yesus Kristus adalah Allah yang bersama kita. Roh Kudus pula adalah Allah yang tinggal di dalam kita. Sebab itu kita boleh mengatakan tubuh kita ini adalah bait Roh Kudus ataupun bait Roh Kudus Allah. Jadi dengan datangnya Roh Kudus, pendedahan Allah Tritunggal kepada kita telah pun lengkap. Kita ada Allah yang bersama kita, kita juga ada Allah yang tinggal di dalam kita. Kita ada Allah Bapa, kita ada Allah Anak, dan sekarang kita ada Allah Roh Kudus. Ini bukan bermaksud kita ada tiga Allah, karena Allah itu satu. Karena Allah bersama firman Dia dan bersama Roh Dia adalah satu. Kedatangan Roh Allah ini tidak berlaku secara spontan. Kedatangan ini telah dirancang oleh Allah. Perancangan ini telah pun dinabuatkan oleh Nabi Yoel yang mengatakan Allah akan mencurahkan Roh-Nya kepada semua manusia. Di dalam Injil Yohanes pasal 14 ayat 16, Yesus berfirman bahwa Allah Bapa akan memberi kita penolong yang satu lagi, yaitu Roh Kudus yang akan berada bersama kita untuk selama-lamanya. Yesus juga berfirman bahwa untuk kebaikan kita adalah lebih baik sekiranya Dia pergi. Jika tidak, penolong itu tidak akan datang. Jadi di hari Yesus diangkat ke surga, Dia sekali lagi mengingatkan rasul-rasul Dia bahwa mereka akan menerima kuasa Roh Kudus yang akan membolehkan mereka menjadi saksi-saksi Dia. Bermula dari Yerusalem,
ke Yudea dan Samaria dan serta sampai ke penghujung bumi. Beberapa hari kemudian, Roh Kudus datang kepada Rasul-Rasul Yesus dengan tiba-tiba, dengan bunyi dari langit seperti tiupan angin yang kuat. Rupanya seperti lidah api yang menjalar dan menghinggapi setiap orang yang berada di situ. Apa yang berlaku selepas itu? Mereka dihinggapi oleh Roh Allah dan menerima kuasa. Dengan kuasa itu mereka terus bersaksi dan bertutur di dalam berbagai-bagai bahasa. Yang anehnya, walaupun mereka tidak tahu bahasa-bahasa tersebut, namun orang yang mendengar mereka paham apa yang mereka katakan. Walaupun mereka yang bertutur itu semuanya orang Galilea, namun orang yang mendengar mereka bertutur di dalam bahasa mereka masing-masing. Orang mendengar mereka bertutur di dalam bahasa Partia, ada di dalam bahasa Media, bahasa orang Kritia, bahasa orang Arab, dan juga sebagainya. Ini adalah satu mukjizat, ini adalah perbuatan luar biasa. Ini adalah seperti seorang yang tidak tahu langsung bercakap bahasa Mandarin, namun orang yang berbahasa Cina yang mendengar mereka bertutur paham, karena bagi mereka orang itu bertutur di dalam bahasa Mandarin. Jadi inilah yang berlaku, ya. Ini berlaku karena kuasa Roh Kudus yang telah pun diterima oleh pengikut-pengikut Yesus. Inilah yang dimaksudkan Yesus mengenai pengikut-pengikut Dia akan menerima kuasa Roh Allah. Ini adalah sangat penting dan sangat diperlukan oleh rasul-rasul dan juga murid-murid Yesus. Di waktu Yesus ditangkap dan disalib, ramai daripada mereka ini merasa sangat takut. Namun, selepas datangnya Roh Kudus, mereka menjadi berani. Misal kata Petrus, sebelum dia menerima Roh Kudus, dia menyangkal Yesus sebanyak 3 kali. Dan kita tidak boleh mengutuk apa yang Petrus lakukan, karena pada masa itu dia belum lagi menerima kuasa. Tetapi setelah Petrus menerima kuasa Roh, dia menjadi orang yang berani bersaksi. Dia berubah daripada seorang yang pengecut kepada orang yang berani. Dan sejarah gereja memberitahu kita, Petrus juga sanggup mati karena Kristus. Dan dia mati disalib songsang karena dia pikir dia tidak layak mati seperti Yesus. Jadi pada hari Pentakosta tersebut, selepas Petrus menerima kuasa Allah, dia terus bangun dan dengan suara yang lantang dia berkhotbah di khalayak ramai. Dia berkhotbah mengenai kedatangan Roh Allah yang dinabuatkan oleh Nabi Yoel. Dia juga berkhotbah mengenai Yesus Kristus, Anak Allah yang telah datang untuk menebus manusia daripada dosa melalui pengorbanan Dia di kayu salib. Ramai yang mendengar Petrus terus percaya dan menerima Yesus sebagai juru selamat mereka. Dan mulai hari itu sampai ke hari ini, gereja Kristus terus berkembang karena ramai orang menerima Kristus menjadi juru selamat mereka. Dan semua ini berlaku karena kuasa Roh Kudus. Sebenarnya peranan Roh Kudus adalah menyambung pelayanan Yesus menyelamatkan manusia. Setelah Yesus mati untuk menyelamatkan manusia, Roh Kudus membolehkan kita mengenal Yesus dan menerima Dia sebagai juru selamat kita. Jadi pemberian Roh Kudus ini adalah supaya kita boleh menginjil, boleh menyebarkan kabar baik, yaitu kabar baik di mana Allah telah menghantar anak Dia untuk menebus manusia daripada dosa.
Satu lagi kuasa dan peranan Roh Kudus adalah memberi kita ilham dan pengertian. Kita tahu bahwa Petrus itu adalah seorang nelayan. Di zaman itu dan juga mungkin zaman sekarang, orang nelayan selalunya tidak ada pelajaran di dalam bidang kerohanian dan tidak mungkin akan dapat berhujah di hadapan orang ramai, pertama sekali mengenai hal-hal roh dan keselamatan. Namun dengan adanya kuasa Roh Kudus, kita dapat menyaksikan bagaimana seorang nelayan seperti Petrus dengan lantangnya menyampaikan firman Tuhan mengenai hal-hal rohani dan boleh menjelaskan hal-hal keselamatan yang diwahyukan. Bagaimana ini boleh berlaku? Semua ini berlaku karena kuasa Roh Kudus yang ada pada Petrus. Kuasa yang sama juga masih ada sampai ke hari ini. Mungkin pemberian roh kita berlainan. Ada orang yang boleh mengajar, ada orang yang boleh berdoa untuk menyembuhkan orang lain, dan sebagainya. Semua kuasa ini adalah datang daripada Roh Allah. Ini bukan keberian kita sendiri, tetapi kebolehan yang dikurniakan menerusi kuasa Roh Allah. Mungkin ada orang di antara kita yang masih ragu-ragu sama ada kuasa Roh Kudus itu ada di zaman sekarang. Ini adalah penting kita tahu, terutama sekali di waktu kita menghadapi kesusahan atau ketegangan hidup. Misal kata, sekarang kita ada masalah virus COVID-19. Mungkin ada daripada kita yang bertanya, di mana kuasa Allah yang dikatakan itu? Kenapa Allah tidak menjawab doa-doa kita? Kenapa Allah tidak menghapuskan, tidak menggunakan kuasa Dia, menghapuskan kuasa virus ini daripada mereka, dan juga menghalang virus ini daripada membunuh orang ramai, termasuk orang yang percaya. Apa yang orang ramai tidak tahu adalah Allah menggunakan masalah macam ini untuk menyadarkan umat manusia akan sesuatu. Yaitu sekarang sangat ramai manusia sudah lupakan Allah. Ramai manusia melanggar peraturan Allah dan juga menyangkal Kristus. Menerusi masalah macam ini, Allah memanggil kita supaya kita menyesal akan dosa kita, supaya kita bertaubat, dan supaya kita kembali kepada Allah. Dengan masalah ini, Allah juga menyadarkan kita bahwa hidup kita di bumi ini adalah sementara. Dan sekiranya kita ingin mendapatkan hidup yang kekal, kita harus menumpukan iman kita kepada Allah dan kepada Yesus. Jadi peranan Roh Kudus adalah membolehkan kita mengenal Yesus itu adalah Allah yang menjadi manusia. Alkitab mengatakan kita tidak boleh mengaku Yesus itu Tuhan, melainkan Roh Kudus yang membolehkan kita. Untuk orang yang beriman, kita juga boleh merasakan kuasa Allah bekerja di belakang kita. Kita tahu bahwa Roh Allah itu adalah penolong dan penghibur kita. Dia adalah Allah yang tinggal di dalam kita. Apa yang kita harus lakukan adalah membaharui kepercayaan dan keyakinan kita terhadap Yesus. Dan sekiranya kita melakukan itu, kita akan merasakan mata air yang memberikan kita hidup mengalir di dalam kita. Mata air ini ada pada Yesus. Dia dihantar oleh Yesus. Mata air itu adalah Roh Kudus yang ada pada kita. Dia akan menghiburkan kita di waktu kita susah. Dia juga akan memperkuatkan kita di waktu kita lemah. Roh Kudus juga akan mengajar kita apabila kita kurang mengerti dan kurang pasti. Itulah peranan Roh Kudus, Allah yang tinggal di dalam kita. Mari kita berdoa. Allah Bapa di surga, sekali lagi kami mengucap syukur dan terima kasih atas pemberian-Mu, yaitu Roh-Mu sendiri yang Kau telah curahkan pada hari Pentakosta
dan sekarang kepada semua orang yang percaya. Bapa, kami berdoa agar Roh Engkau akan memperkuatkan iman kami terhadap keselamatan yang anak-Mu Yesus Kristus telah kurniakan secara percuma. Kami juga berdoa agar Roh-Mu akan membimbing kami supaya kami boleh melakukan semua kehendak-Mu, terutama sekali perbuatan kami membawa kabar baik kepada semua umat manusia. Bapa, kami berdoa dan meminta semua ini di dalam nama Anak Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami. Amin. Selamat pagi semua. Pagi ini kita akan mengangkatkan cara doa kita dan kita amat bersyukur kepada Tuhan karena kita dapat berjumpa pada pagi ini, yaitu ibadah kita online. Tuhan, kami berterima kasih atas kebaikan Engkau, karena Engkau Tuhan yang kami sembah, yang kami puji. Engkau tidak pernah meninggalkan kami, Tuhan. Karena kasih setia Engkau, Tuhan, tidak pernah berubah, Tuhan. Dan kami juga berdoa, Tuhan, Engkau memberkati seluruh keluarga kami, Tuhan. Seluruh negara kami, Tuhan Yesus. Kami berterima kasih, Tuhan, untuk negara Malaysia, Tuhan. Engkau yang menjaga, Engkau yang melindungi, Tuhan. Engkau yang bertakhta, Tuhan Yesus. Dan kami berdoa, Tuhan, Tuhan memberkati pemimpin kami. Tuhan melindungi dan Tuhan memberi kekuatan bagi pemimpin kami. Kami berdoa untuk Perdana Menteri kami, yang di-Pertuan Agong kami, Tuhan. Tuhan memberi mereka kebijaksanaan, kekuatan, dan Tuhan bekerja melalui mereka, Tuhan. Biar Roh Kudus Engkau menyertai mereka, Tuhan. Dan apa jua keadaan, Tuhan, dalam negara kami, Tuhan, Engkau yang menyembuhkan, Tuhan, yaitu ekonomi kami dan finance kami, Tuhan. Terima kasih, Bapak. Pagi ini, Tuhan, kami berdoa untuk Diocese of Kuching, Tuhan. Kami berdoa untuk Bishop kami, Tuhan, Assistant Bishop kami, semua kolegi, Tuhan, yang melayani, Tuhan, baik di Paris, di Chapel, Tuhan. Kami berdoa, Tuhan, biar Engkau, Tuhan, memampukan mereka, Tuhan, terus melayani Engkau, diberi kebijaksanaan, diberi kekuatan, Tuhan, diberi kesehatan yang baik, Tuhan. Itu juga dengan keluarga mereka, Tuhan Yesus. Dan kami berdoa, Tuhan, Engkau memberi kekuatan, Tuhan, bagi mereka. Lebih lagi, Tuhan, Engkau memimpin mereka, Tuhan, di dalam pelayanan mereka, Tuhan Yesus. Terima kasih, Bapa. Dan pagi ini juga, Tuhan, kami berdoa, Tuhan, mengangkatkan gereja kami Saint Faith, Tuhan. Mengangkatkan Vika kami, Bradley Sangan, Tuhan. Dan semua pedri yang melayani, Tuhan. Dan kami berdoa juga, Tuhan, dengan Tuhan, Engkau memimpin mereka, Tuhan, di dalam pelayanan mereka, Tuhan Yesus. Terima kasih, Bapa. Dan pagi ini juga, Tuhan, kami berdoa, Tuhan, mengangkatkan gereja kami Saint Faith, Tuhan. Mengangkatkan Vika kami, Bradley Sangan, Tuhan. Dan semua pedri yang melayani, Tuhan. Dan kami berdoa juga, Tuhan, dengan Sabdikan kami, Leader kami, Tuhan. Yang mereka, Tuhan, dipenuhi oleh kuasa Roh Kudus Engkau. Engkau terus memberi mereka juga kebijaksanaan, memberi mereka kekuatan, Tuhan. Dan biar Roh Kudus Engkau, Tuhan, terus bekerja, Tuhan. Kami bersyukur, Tuhan, karena Engkau memberi mereka, Tuhan, pelayanan mereka, Tuhan Yesus. Terima kasih, Bapak. Pagi ini, Tuhan, kami berdoa, Tuhan, di mana kami sepanjang PKP kami, Tuhan. Kami berdoa, Tuhan Yesus, Engkau menjaga dan melindungi, Tuhan, frontliner kami yang bertugas, Tuhan. Kami amat bersyukur dan terima kasih, Tuhan, kepada frontliner kami, Tuhan, yang bekerja siang dan malam, Tuhan. Dan kami berdoa, Tuhan,
juga Engkau menjaga, melindungi mereka Tuhan. Kami juga berdoa Tuhan untuk mereka yang sakit Tuhan Yesus. Tuhan kami mohon, kami berdoa Tuhan, Engkau menyembuhkan mereka Tuhan. Dan Engkau urapi mereka Tuhan. Dan Engkau melindungi mereka Tuhan. Supaya mereka Tuhan dipulih, disembuhkan oleh Engkau Tuhan Yesus. Terima kasih Bapa. Terima kasih Roh Kudus. Saat ini juga Tuhan, di mana kami mengalami Tuhan COVID-19 Tuhan di seluruh negara kami dan seluruh dunia ini Tuhan. Dan kami berdoa Tuhan hanya kepada-Mu Tuhan. Engkau yang memulihkan keadaan kami Tuhan. Tak ada yang mustahil bagi-Mu Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Roh Kudus. Dan pagi ini juga Tuhan kami mau berdoa Tuhan Yesus, dengan dimana kami akan menyambut perayaan Hari Gawai kami Tuhan. Tuhan kami minta kuasa Roh Kudus Engkau terus menyertai kami Tuhan. Walaupun kami menyambut Hari Gawai kami Tuhan dengan sederhana Tuhan. Dan kami berdoa Tuhan, Engkau menyertai kami. Engkau memberi kami Tuhan, menjaga kami, melindungi kami, keluarga kami Tuhan sepanjang perayaan Hari Gawai ini Tuhan. Walaupun kami tidak dapat, dan Engkau melindungi mereka Tuhan. Supaya mereka Tuhan dipulih, disembuhkan oleh Engkau Tuhan Yesus. Terima kasih Bapa. Terima kasih Roh Kudus. Saat ini juga Tuhan, di mana kami mengalami Tuhan COVID-19 Tuhan di seluruh negara kami dan seluruh dunia ini Tuhan. Dan kami berdoa Tuhan hanya kepada-Mu Tuhan. Engkau yang memulihkan keadaan kami Tuhan. Tak ada yang mustahil bagi-Mu Tuhan Yesus. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Roh Kudus. Dan pagi ini juga Tuhan kami mau berdoa Tuhan Yesus, dengan dimana kami akan menyambut perayaan Hari Gawai kami Tuhan. Tuhan kami minta kuasa Roh Kudus Engkau terus menyertai kami Tuhan. Walaupun kami menyambut Hari Gawai kami Tuhan dengan sederhana Tuhan. Dan kami berdoa Tuhan, Engkau menyertai kami. Engkau memberi kami Tuhan, menjaga kami, melindungi kami, keluarga kami Tuhan sepanjang perayaan Hari Gawai ini Tuhan. Walaupun kami tidak dapat balik ke kampung Tuhan, dan kami percaya Tuhan, Engkau menyertai kami supaya kami meraihkan Hari Gawai ini dengan kesyukuran dan sederhana Tuhan. Kami juga berdoa Tuhan untuk keluarga kami yang di kampung Tuhan. Engkau juga menyertai mereka dan melindungi mereka dan memberkati mereka juga Tuhan. Terima kasih Bapa, karena Engkau Tuhan yang sungguh baik. Dan kami juga Tuhan berdoa Tuhan, Engkau terus Tuhan bersama dengan kami Tuhan. Dan kami tahu Tuhan, Engkau Tuhan tidak pernah meninggalkan kami. Dan kami tahu Tuhan, Engkau Tuhan sentiasa menyertai kami. Apa juga keadaan kami Tuhan, kami sentiasa Tuhan bersandar pada Engkau, berseru pada Engkau, dan mencari wajah Engkau Tuhan. Terima kasih Bapa, terima kasih Roh Kudus. Inilah doa kami Tuhan pada pagi ini. Semua doa ini kami minta, kami bercerai hanya dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Bapa, kami bersyukur atas hari ini dan juga berterima kasih atas lawatan Kau yang berserta kami daripada mula sehingga tamat persekutuan kami ataupun kebaktian kami pada hari ini. Tuhan, kami berterima kasih atas apa yang Kamu telah lakukan di dalam hidup kami sepanjang minggu ini. Kami juga bersyukur atas segala yang Kamu telah lakukan di dalam hidup kami. Oleh itu Tuhan, kami berdoa supaya damai Allah yang melewati segala pengertian memelihara hati dan pikiran kami dalam pengetahuan dan kasih Allah serta anaknya Yesus Kristus Tuhan kita.
Lalu berkat Allah Maha Kuasa, Bapa, Anak, dan Roh Kudus menyertai kamu dan tetap bersama-samamu selalu. Amin. Betapa hatiku Tuhan, berterima kasih Yesus, Kau mengasihiku Tuhan, Kau memilikiku. Hanya ini Tuhan persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku, tak ku miliki harta kekayaan, untukku berarti untuk persembahkan. Hanya ini Tuhan permohonanku, terimalah Tuhan persembahanku, pakailah hidupku sebagai alat seumur hidup. Betapa hatimu Tuhan, terima kasih Yesus, Kau mengasihiku Tuhan, Kau memilikiku. Hanya ini Tuhan persembahanku, segenap hidupku, jiwa dan ragaku, tak ku miliki harta kekayaan, yang ku berarti untuk persembahkan. Hanya ini Tuhan permohonanku, terimalah Tuhan persembahanku, pakailah